Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu ku bosan ta ei huntu ku nos pa kompartí atrobe un programa interesante. Masha hopi kos e dianan aki, no solamente riba nos aspekto sosial, kultural, ku ta nos karnaval, masha hopi jumping, masha hopi preparashon. Nos a realisá diferente programa en konekshon ku karnaval. Nos ta tin nos sekshon di salú. I awor aki nos ta bin bèk na nos bida diario den un entrevista sumamente interesante ku Minister di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko, Minister Ornelio Martina, minister kariñosamente konosí komo Kid Martina. Señor Martina, bon biní, bon nochi. Danki pa aseptá nos invitashon pa nos kombersá un rato riba yen kos ku nos tin papia. Bon nochi, bon nochi na bo televidentesnan tambe i danki pa e invitashon den bo programa ku nos ta wak tur siman. Un placer, un placer. Primeramente mi tin diferente diferente detaye ku nos ke papia ku ku Minister Martina, pero prome ke esei laga nos bai bek un tiki den tempu, mas o menos 3 aña pasá ku bosan a kuminsá ehersisio di gabinete Pisas dos. Korekto. Kon señor Martina ta visualisá e trabou hasi te na e momentonan aki? Mi sa ku obviamente niun persona ku ta sinta aini ta bisa el a bai hopi malu. Mi sa ku minister ta bai bisa mi, el a bai hopi bon. Pero ta importante pa nos detayá e avansenan pasobra mi ta kòrda ku nos a tin un entrevista hopi resien ku minister a asumí e kargo i obviamente nos a kombersá riba e perspektiva pasobra minister a bisa mi tin un par di dia den e den e ministerio ainda mi no tin pero no ya nos a kuminsá traha riba tur loke tin pendiente. Kon nos por mira bèk riba e trabou hasí, minister? Bon, nos por mira bèk riba 3 aña ku promé aña laga nos bisa bo ta inventarisá tur e kosnan ku bo a heredá di e promé. Despues bo ta kuminsá drecha i ariba un por sigui papia riba kiko bo a bin haña mas. Bo tin ku kuminsá bisa okey kon nos ta bai avansá den e kosnan ku tin ku drecha. Nos prinsipalmente ta servisio, dus esei na vergunning loket ora bo bisa servisio i nan ta e sentro di servisio kaminda praktikamente tur hende tin ku bai pa pidi lokual nan ku nan ta deseá, sea un vergunning di buen kondukta, otro vergunningnan di TO, asina i tur tipo di vergunning bo por pidi nan. Ta asina el a un dje avansenan grandi ta ku einan a bira online awor. Ke men bo di mester bai bo por pidié online, uniko kos bo tin ku bai pa tum'el despues te ainda. Pa motibu ku ainda e lei di e-herkenning, ke men ku bo por rekonosé firma, no ta na su lugá, e ta hopi leu si. Anto einan a introdusí 17 produkto ku bo por pidi online. Esei ta un dje avanse grandinan. Nos a tambe na Kranshi ku ya ta bayendo bon, nos a sigui perfeksioné. Awor aki tin djasabra tambe nan ta habri èkstra pa e pasportnan. Ta asina ku nos sa ku e 10 añanan awor ku bo di pasportnan ta kabando. I awor aki ta bai bin un periodo hopi drùk pa ku pasport. Anto nos a prepará èkstra pa esei, den sentido ku e djasabra nan tur loke ta pa pasport so. Mester sigui hasi sita si. Pero asina e sitanan i e fechanan di den siman tambe ta bini hopi serka na vigor. Otro kosnan ta dos, nos ta focus riba tantu e VFO ku ta Verbeterend Functionerend Overheid, esei ta kaminda nos ta ban drecha e strukturanan nobo den gobernashon. Anto pa asina e servisio interno i eksterno por bai hopi mas lihe. Anto nos ta focus riba e digitalisashon. E digitalisashon awor aki nos ta bai introdusí e M365 ku ta hopi konosí den mundu di digitalisashon ku ta hasi posibel tambe ku tur e ministerionan por interkambiá ku otro hopi mas fásil. Ya, ya. Ki benefisio e ta e ta e ta e ta komprendibel, e ta bai fasilitá interkonekshon di henter e plataforma ministerial. Korekto. Pero pa pa públiko kisas komprondé un tiki mas mihó e benefisionan puntual ku e inkorporashon di e 365. Ora bo tin un un sistema asina ta fásil tambe ku e kliente mes por sigui su dokumento. Oh, Ke me por oke. mira presis na unda su dokumento ta. I bo por hinka tambe den e sistemanan kuantu tempu un dokumento por keda drumi, drumi òf keda pa wòrdu tratá serka ken, kua ministerio, kua persona. Anto asina bo ta mira mesora e flow di un dokumento. Entonces di mes e keda muchu drumi niun kaminda i bo ta mira mesora ta na unda e ta. Esei ta unu di e kosnan natural i e fasilitashon ku bo por usa datanan ku tin seke otro ministerio ta bai fasilitá bo trabou muchu mas pasobra bo tin no di bai yama pidié warda e bini, warda e papel. Tur e kosnan ta kòrda bisa ta bai fe moda. Anterior ei e sistema ta funshoná hopi mas mihó i mas lihe. Ok, ok. Tur ministerio ta bai kai bou di e paraplu ei? Sí, ta asina e regi di digitalisashon ta serka BPD. BPD. Anto e VJ-nan ta bin un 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 CEO òf un servisio di inteligensia di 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 e IT ku VJ ta dirigí tur e e diferente ministerionan. Ya. E ta yuda minister tambe den e kaso di prevenshon di korupshon menor, laga nos yam'el asina, e korupshon ku kisas por sosodé i ta sosodé, pasobra nos a risibí masha hopi denunsia di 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 kaso menor, mi ke men pasobra kòrda korupshon no nesesariamente ta risibimentu di plaka bui mesa, ke si nan korupshon ta. Ku ami ta mira, mi ta un funshonario, mi ta den un bentana, mi ta mira un brother di mi pará na sinku e na pasa aki banda. Ta bo papel aki ya. Anto esei tambe ta ta yuda den e den e den e monitor di e tipo di kosnan ei? Sí, e ta yuda, paso tur kos ke men bo tin ku rango number na moda di bisa no, anto bo ta yega na bert. Pero hopi bia bo no tin rei mas. Ke men ta fei kas bo ta manda bo kos, di mes e ta drenta. Ke men un tin ni rei. Tambe ta asina ku e asuntu ku un hende ta gaña bo ke el a entrega bo pèrmit òf no, kobra bo di mas, antes ta follow up, por ta bo pèrmit no ta ni entregá. Tur esei no tin mester so bo mes por hasié. Esei ta bira hopi fásil. Ok. Esei esei ta sosodé hopi riba paso atrobe kisas dor di mi asendensia mi ta risibi hopi komentario di hende den e parti di inmigrashon pero esei no ta kai bo di di Bon, inmigrashon ta kai bo hustisia. Hustisia si, si si. Dus nan tin nan sistema di pidi vergunning, nan mes ta hasi esei kada mes te awor aki. Si, si, si. Pero ora digitalisa e ta bay bini tambe. Esei mi ke men, e tambe ta bay kai bo di e sistema aki. Ok. E e aparishon di un figura ku den hopi kaso ta masha efisiente, pero ku tin hende ku manera semper i den tur tereno ta surgi esnan ku ta hasi mal uso di un situashon. Anto a mi a bisa ku a nasi un figura di un intermediario ku konosé un tiki mas mihó e shortcutnan etcetera pa hasi un petishon. A mi ta bisa esta dia pasobra esun ku mi konosé, pero a surgi figuranan ku ku ta estafá, pasobra esei ta e palabra, ta estafá hende, kobra sumanan eksorbitante pa un vergunning, lugá e tramitashon nunka no ta tuma lugá, mi a tende di hende ku a kai den buraku pa falta di e tramitadornan aki, anto esei ta un parti ku ku ta kreando un situashon tiki ferfelu pa hopi hende, pero manera minister a bisa esei ta parti di di ministerio di hustisia, pero si esaki lo bai trese un solushon ta tremendo, pasobra e ta bai prevení e tipo di abusonan aki i ku ta krea tambe difikultat pa hende, pasobra e proseso e no ta dje kompliká ei, pero ora un hende ta yega akinan e ta e sa unda tin ku kuminsá, su kabes ta sira asina grandi ku e ta kai den man di e hendenan aki ku ta hasi uso di e oportunidat pa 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 estafa hende, pasobra esei ta e palabra. Tin bon den nan, tin ku ta hasi e trabounan manera mester ta. Pero tin tambe hopi, nos tambe natural ta Sí, tende sí, mesun correcto. cosnan cu ta haci No, ta hopi pensé, m'a bisa, a nace un misbruik. figura cu ta masha útil paso e ta yuda Correcto. hende. Pero semper ta surgi esun cu ta haci mal uso. Paso tin hende cu ta haci e trabou ei, mi mes conoce hende cu ta haci e trabou ei cu masha eficiencia, masha pulcritud. Pero e, e, e digitalisacion ta algo sumamente necesario den nos comunidad. Señor Martina, eh, den pasado Ta tin un polémica, mi no ke enfoké for di punto di vista di e polémica, pero e asunto di indexering, di pago, etcétera. Ku manera semper den e folklor di nos pueblo a surgi wega ku tur e kosnan aki ku kisa ta baha un tiki e seriedat di e asunto, pero no opstante e ta algo ku tabata nesesario pa un sektor di nos poblashon. E asunto di indexering ku ta tin un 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 ku ta bisa un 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 medimento di forsa públiko asina hende a mir'é ku otro minister Ku oh, ya, e, e indexering di mes e ta toka dos ministerio, no? So, asina ta bai over di pagamentu, natural e begroting, natural e ta toka e ministerio di finansas. Anto ya, einan ta bini ku ya ta ken hasi kiko. Pero mi ta kere un di mes e ta asina. Importante ta ku na dado momentu for di senonan di CGOA ta kaminda nos. Ke men minister di BPD huntu ku e sindikatonan ta diskutí over di rechtspositie, indexering, lump sum, tur e tipo di loontreden. Anto kada bes nan tabata puntra pa e debe bieu. E debe bieu ta e debe di diesnuebe, binti diesnuebe, binti binti ku e gobièrnu anterior a rekonosé ke debe, pero akel entonces no ta tin sèn pa paga. Anto ora ki a rei, ami a rei, dor ku tami ta mas serka di e sindikatonan, tami nan ta reklamá na nòmber di gobièrnu. Anto e rei mi a manda un karta kaminda mi ta puntra e ministerio di finansa pa, ok, ki dia bo tin sèn pa paga e kos aki? I mirando informashonnan ku nos mes ta disponé di dje, pasobra tin reunion di Raad van Ministers, tin reunionnan kaminda nos ta e papia di begroting. Nos ta sa tambe ku tin sierto fondonan ku lo por paga. Antes ei a bira un diskushon un ratu pasobra na dado momento e ta bisa no e fondonan ku abo a menshoná ei mas i otro kos ke sèn ei kaba. Anto ei el a bai traha un otro fondo, el a tuma un adelanto riba e fondo ku si tin di 2024, kaminda hasi posibel ku nos por a paga mitar den e 2023. Anto nos a. Prometé, komprometé ku den 2024 mas tardá desèmber lo paga e di dos mitá. Pero mientras tanto, natural, den e aña nos ta bai sigui diskutí over di loontrede, lump sum i e indexering mes tambe p'e añanan ku ta bini. Ta asina e vakantie-uitkering si ta kla kaba, esei a wòrdu reintrodusí i ari na yüni, diesinku yüni aña aki e vakantie-uitkering lo wòrdu pagá normalmente. Ok, ok. E kambio, e kambio di di kondishonnan laboral tambe a wòrdu anunsiá. Ki ta enserá? Wak, e kos ta ku e kondishonnan laboral ya tabat'ei. Loke a bini, a bini un lei ku yama Lei Arbeidsvoorwaarden twaalf en half procent ku a bini na e tempu ku Covid a bin. Anto i nan a bini e lei ku 2021, 2022 i 2023 nos ta para tur kos ta bai den vriezer, tur kos ta wòrdu kemen. E aña ei bo no por risibí e kondishonnan di labor ei ku bo tabata risibí kaba. Esei ke men ku ora bo kita e lei, e lei kaba na 2023, eri bo bo kondishonnan di trabou ta bolbe kuminsá bin ariba. Anto esei ta e kosnan ku nos ta diskutí na CGOA, ki ora presis, ki ora ta bai risibí e pago, pero e kondishonnan di trabou ei ta den e bezoldigingsregeling kaba. Ke men ta nada nobo, pero nan ta ei. Úniko kos, nan a wòrdu di vries tempu e covid. Anto esei tabata pa 21, 22 i 23. Anto mei mei di esei bo ta kòrda nos a bin ku un par di e santunan, nos a paga sierto kosnan. San Antoni. Gratifikashon eigenlijk e yama, pero el a bira San Antoni ku hopi di e santunan ei. Pero tur tabata na benefisio di e amtenarnan. Tanten ku kosnan tabata di vries. Ya, ok, ok. Lamentablemente, señor Martina, den e, den e temponan actual caminda tur cos ta bira un na papiamento, den riba caya nos a bisa bomboshi. Anto e aparicion di rednan social caminda nos ta mira e sintimento di pueblo, ya sea positivo of di reclamo, ya sea negativo, pero tambe participacion di cierto medio, participacion di cierto periodista, participacion di oposicion y participacion tambe di laboratorionan crea justamente pa. pusha notisia, ya sea bon òf malu, riba retnan sosial, lokual ántes tabata ser kontrolá pa e organisashon ku ta dirigí un medio. Hoy dia nos por bisa e ta mas liber, e libertat di ekspreshon tin mas sentido pasobra no tin e e maramentu na kisas koló polítiko òf òf ekonómiko ku sierto medionan a karakterisá a lo largo di nos eksistensia. Awendia hende ta pone konan riba medianan sosial i mesora tur hende ta haña sa. Sin embargo, ta krea problemanan, ta krea komentarionan ku ku mas ayá ku loke ta tumando lugá e ta bon òf e no ta bon, esun ku ta skibié ta bistié ku e bachi ku e ke pa bistié. Anto hopi biaha e ta krea un situashon di konflikto konstante siendo ku tin kosnan ku ta bayendo den kaminda di solushon. Obviamente tin atrobe semper mi ta papia general di loke ta nos historia polítiko kontemporáneo, nos ta tin gobièrnunan mas efisiente, gobièrnunan ménos efisiente, ministernan mas efisiente, minister ménos efisiente, pero últimamente tur kos ku ta sali den publisidat ta ser bistí ku un kapa di korupshon. Kon señor Martina ta mira esaki? Pasobra, obviamente, ami tin ku defendé e organisashon kaminda mi ta den, pero ami papiando na nomber di pueblo, si mi por tuma e tribilidat di hasi esei, tin tantu korupshon den e aparato públiko manera hende ta bisa? Bon, ami no ta kere. I sigur no den loke ta nos parlamentarionan, loke ta nos ministronan. Loke mi ta kere ku e esunnan ku ta bisa esei ta pensa dor ku nan ta mira asina tantu kos ta sosodé ku ántes no tabata e kaso. Laga nos ta onesto, awor aki turismo a bai dilanti, tin nada di haber ku korupshon, konstrukshonnan a bai dilanti, pèrmitnan ta sali mas lihe. Ta kosnan positivo i eseinan ta trese ku e ekonomia ta kuminsá move. Anto ya, esei ta e trabou ku tin ku wòrdu hasi. Mi no ta mira ku esei tin nada di aber ku korupshon, pasobra ta kosnan ku ta verwagt di un gobièrnu ku tin ku hasi. Awor, ku awor aki ta bèrdat ku nan ta tuma lugá, ku nan ta sosodé riba un speed hopi mas altu, esei ta gewoon e efisiensia ku e gobièrnu aki tin kompará ku e otronan ku tabata tin. Anto esei ta loke ta kai na smak den e pueblo. Pero grita korupshon, korupshon, pero ya, ora bo bisa korupshon bo mester bin ku prueba. Si no, eigenlik bo no tin ku bisa eso, bo ta krea un impreshon robes di bo pais sin ku tin nada di esei ta sosodiendo. Dus e palabra ta grandi, dus mi ta kere nos tin ku bai poko poko kuné ora ta us'é, pa bo tin sigur ora bo bisa un kos, wak pa tin e pruebanan nesesario, si no mihó bo no us'é pasobra bo ta krea tambe un impreshon di nos pais ku e pais no ta drai manera e mester bai. Kaminda si bo mira tur funshonnan ta funshonando perfekto, tur nos disiplinanan ta funshoná. Ta facilidadnan tin mas cu antes cu ta pone cosnan sosode. No ta asina cu ta paso ta paga un cos ta sosode. Mi ta sigur cu no ta asina y mi ta kere esunnan cu ta papia mester bay cu un tiki mas delicadeza ke cos ey. Pasobra no ta cuadra cu berdad. Te caminda nos ta mira. E ta importante pasobra ora ku nos ta hasi un deklarashon òf trese un informashon padilanti nos tin bia mi tin temanan ku mi ta pasa riba nan pasobra mi no tin e argumentashon pa mi bisa un kos. Anto ami por menshoná kiko ku ta pero hopi biaha tira kos laga biba su bida no ta tampoko positivo. Mi ta un hende ku mi gusta papia ora ku mi tin un un prueba paso mas ku mi mes por a mira un kos mi no tin si mi no film'é si mi no saka un potret mi mes no tin e manera di demostrá ku loke ami ta bisando ta bèrdat anto honestamente mi ta p'esei m'a realisá resientemente un programa kaminda nos a reprodusí algun algun segmento di programanan ku nos a realisá ku señor Nelson Fundu kaminda el a papia di integridat i korupshon. Pasobra meskos ku awor nos a kohe e palabra di korupshon, mand'é i akusá tur hende di ta korupto, Sea ku nan ta òf no ta, pero bo tin ku kompañ'el ku un argumentashon kaminda e ta hasi e ekspreshon válido. De lo kontrario, e no tin balides. Paso e ta pèrdè hasi palabra ya ta a pèrdè e sentido ku ta tin. Ih, tal hende a yama tal hende korupto. Paso e ta manera un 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 palabra normal. I e no ta un palabra normal, manera minister a bisa ora e ta un palabra grandi. Meskos ku e palabra integridat. Tin hopi hende ku ta akusá di otro hende ku no akusá otro hende ku no ku no ku falta di integridat, siendo ku hopi biaha ta hende ku nan mes den su historia resiente a kometé aktonan ku no ta ser realisá òf a lo ménos e no ta pas den un persona ku ta deskribí su mes komo un persona íntegro. Anto e palabra integridat tambe ta hopi grandi i tantu korupshon komo integridat kòrda no ta nesesariamente mará na asunto di transakshonnan di sen. Den e kondukta, den e kondukta di un amtenar, den e kondukta di un di un di un persona trahando den un empresa privá por tin aktonan koruptivo ku no nesesariamente ta e e e pasamento di sen. Ta p'esei nos mester tene kuenta ora ku nos ta papia kiko nos ta bisa, pasobra nos por nos por trapa sierto suseptibilidatnan ku por te asta krea problema pa esun ku ta bis'el. Señor Martina, nos a bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku nos programa interesante aki kaminda nos ta bai papia un tiki di elekshon ku ya nos por bisa ku e ta na kaminda praktikamente paso un aña falta no? Ménos ku un aña. E tin fecha kaba ta p'esei. Un bes aki nos a kombersá riba esei, djis nos a bek. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi tasi djaluna mi ta bai dòkter. Ai bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bo por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Televidente nos ta bek na nomber di Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisacion cu no solamente a mantene su compromiso cu e palabra confiabilidad den cada test di laboratorio, pero ademas di esey a mantene su empeño pa traha den e concientisacion di nos comunidad a base no solamente di programanan den, por ehempel, entre otro nos seccion Ban Papia di Salud, cu tabata sumamente interesante papiando di importancia di soño. Hende cu no ta worry cu soño, no, ay no, mi ta drumi dos ora, mi ta ok. En ta asina, e ta trece problema pa futuro. Esey ta un dje tantisimo esfuerzonan cu cu Lab de Met ta inverti den dje, su buki di salud, su su compromiso cu mantene un servicio no solamente confiabel pero tambe flexibel pa yega te den bo porta di cas y duna bo e servicio si acaso bo no por yega cerca nos. Lab de Met, ademas di ta confiabel, ta flexibel. E miho servicio pa bo test di laboratorio, corda nos ta haci test di DNA, nos ta haci test masha hopi di e testnan cu hopi hende ta yama complica. Djis tuma contacto cu nos y nos ta hise ca bo. Lab de Med, Laboratorio de Medicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa bo haci compras den un ambiente di cas, den un ambiente di famia, den un ambiente dushi. Nos ta recomenda bo temporada aki, temporada di carnaval, cu tur hende ta loco loco pa llena su stock di biaha pa no lag'e pa ultima ora. Well, Bon Bini ta warda bo cu tur loke bo por tin mester, ya sea pa grupo, ya sea pa si bo ta bay canti caminda, si bo ta bay wak na cas. E mihó opshon ta pasa na Bon Biní, hasi bo kompras na tempu di e produktonan mas fresku den e mihó ambiente i ku e mihó servisio. Paso einan ta nos esfuerso. Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. I na nomber di Sambil, Sambil shonan ku e temporada aki sigur a krea un kantidat di evento pa asina duna tambe espasio pa e famia di Kòrsou bin reuní na Sambil i gosa di tur e programashon, ademas di e preisnan inkreibel ku tur nos tiendanan a pone den e temporada ki pa hasi di karnaval tambe e lugá di reunion di henter famia. Sambil, mas ku un sentro komersial, nos tin ademas un programashon di evento, nos a mira nos eks rei di tumba Farley Lawrence Tabata dunando un show extraordinario recientemente ayera y nos tin un programacion masha masha great mes. Bo por sigui tur dia riba Facebook page di Sambil kico e programacion ta pa cada dia y goza di e ambiente di Sambil mas cu un centro comercial. Y no olbida cu mescos cu diferente aspecto ta birando un un motor pa asina haci nos economia cana mas miho. Turismo sin duda, dispensa, ta un di e kosnan ku a bin yena un bashí den e produkshon ekonómiko di nos pais. Den e kaso aki, Curinde ta hasiendo no solamente e base pa asina eksportá e nòmber di Kòrsou komo e lugá ideal pa bira e plataforma komersial di Karibe pa loke ta trasta pa loke ta trata logístika, pero tambe a traves di e difushon di nos eksistensia i di nos Facilidad, ademas di tur e certificacionnan cu Curinde tin, cu ta haciele un punto importantisimo den nos region di Caribe pa loke ta trata e hacimento di negoshi den su especialidad. Curinde, fortificando nos economia. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Shana nos a bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Nos a laga pendiente den nos kombersashon ku nos invitado djawe, Minister Ornelio Martina, e elekshon ku tin na kaminda. Minister, e elekshon tin fecha kaba, nos a komprondé. Sí, ta asina ku bo bisiñanan akinan, Electoral Raad, a pone e fecha ku ta 21 di mart 2025. Korekto. E ta kai riba djabièrnè. Djabièrnè, sí. Esei ta trese ku Enrico pa yanüari lo mester entregá listanan i esnan ku no tin asiento lo mester bai e ronda di mustra ku nan tin sufisiente hende tras di e partido pa asina nan por partisipá. Ya, ya. E outoridatnan elektoral kendenan ta? Despues ku nos a tuma nota di retiro. na su na su tempu meresí Sí. di nos amigo Pacheco. Pacheco, tambe señor eh, um, que yama Dorego, tur e hendenan ku a kumpli ku un mishon mas importante, eh, ken a sustituí nan den e Bon, posishon? asina awor aki tin un komishon ku mi no ta bai bisa bo nan nòmber pa motibunan privá. Tin un komishon instalá, anto a base di esei ta bai pone e personanan indiká. Ok, ok. Pa Ke men e tarea di e komishon ta pa Ta pa- hasi e selekshon di e Korekto. personanan, ok, ok. Sí, esei asina Ok. leu nos ta awor aki. Ok. I nos ta kaba na tempu sigur pa ku tur kos ta in place. Ok. Pa asina e elekshon por Por tuma premira, lugar. por premira kambionan radikal den e proseso elektoral? No. No, e ta keda No, mesun kos. mesun kos, sí. Ok. Keda mesun kos, mesun manera di vota, tur ta keda mesun kos. Ok, ok. Señor Minister, e campaña electoral, pa ki fecha ta supos di cuminsa oficialmente? Pasobra lo cuminsa masha dia. Sí, esei ta bisa. Ta bisa den kaya ta bisa ke lo cuminsa caba. I tambe tin mas kos bisa, ta bisa tambe, mi sa ku abo tambe skucha esei, ku e pueblo ta. Di opinion ku e gobièrnu ku t'ei aki mester kontinuá. Esei un ta mi ta bisa, pero mi mes lo skuch'é hopi kaminda i mi ta kere si abo tambe ku ta move hopi ku e pueblo ta satisfecho pa ku e partido. Esaki ta un propaganda no No ta propaganda. I mirando e background di hopi. Bon, aunke no ta sali asina, pero e ta e background awor aki ta berde. Ta berde. Special pa entrevista aki. Danki p'esei. Sí, ta asina ku, bon, eri e e kampaña mes ta kada partido ta disidí ki ora nan kampaña ta kuminsá, pero ta asina ku semper ora tin manera un aña adelantá tur hende ta kuminsá move, manera nos ta bisa, hasi nan bèst. Pa pa asina e votadornan ya por cuminsa tuma nota di ok tal hende ta haciendo su best, tal hende su ministerio ta cana bon, gobierno ta funcionando si of no. Y ya esey ta parti di e totalidad. Ya, ok, ok. E e evaluacion di di señor Minister Martina di e gestion di gobierno Mirele ku honestidad, ku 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 imparcialidad, kon señor Martina mes ta mirele? Kon kon si nos ta bisa di uno te ku dies, ki kualifikashon señor Martina ta duna na e gestion di gobierno, di e e e e gabinete Kon en e general? gobierno a funciona? Si, si. Mi ta kere e bal un ocho. Un ocho. Pakiko? Pasobra aunke ku tin ora bo ta mira ku la misun minister ta bisa un kos, e otro ta bisa un otro, pero e unidad di e gobernashon a resaltá. Bo ta mira tambe hopi bia ku tur minister ta presente na sierto kosnan. Mayoria di nan tur ta ei. Si tin un dos ku no ta ei hopi bia ta pasó pa motibunan di trabou e ta den eksterior. Anto bo ta mira un Paden tambe unidat. ta asina, señor minister? Paden tambe ta asina, si. Ke men si esta ora pafó tin manera un tiki diskushon entre un ku otro riba un tópiko. Pero e ta normal. E ta normal. E ta sosodé hasta den pareha, den famia. Korekto, úniko kos ta keda paden. Sí, sí. Anto esaki ya dor dje medionan atrobe ta sali un tiki, pero natural bo tin bo Raad van Ministers tur dja rason. I einan tur kos ta wòrdu papiá, tur kos ta wòrdu di clear i e gobièrnu ta sigui i e desishonnan ta kai. E coalicion ta contento cu otro? Ta, nan ta, nan Sí, ta nan ta uni. satisfecho cu Sí, e. sigur, sigur. Bo mira begroting tambe con la bai cu coalicion ta hunto. Esey a a blijk for di e hecho cu uno e begroting a pasa y tambe bo mira con el a desaroya durante e siman cu ta tin begroting, bo ta mira cu e coalicion ta funcionando perfectamente. Mi sa ku gobierno ta gobierno y parlamento ta parlamento, pero den e den e koalishon parlamentario ku tin hopi biaha ta ser mirá komo ku e parlamento den oposishon òf e partidonan den oposishon t'ei, i mi no ta papiando awor aki, mi ta papiando historia di nos gobernashon. Ku e bankada di oposishon ta ei simplemente pa blokea tur propuesta di gobièrnu ku semper dor ku si nan ta den gobièrnu ta paso nan tin mayoria, kualke desishon ta pasa den parlamento paso e mayoria di e koalishon ta pas'é. Nan a pone nòmber ke yama rubber stamp etcetera mil i un kos pero hopi biaha i. Tin biaha parlamentarionan ta saka kuestionamentunan ku ta sona masha duru mes kontra nan mes kolega di partido, pero nos sa ku ta un e ta e ta e ta un show pa bisa nos ta kontrolando nos mes partido, no tur ora, pero sa sosede. Pasobra sa nos konosé hopi hende, despues nos ta konta nos historianan den otro un kaminda, nos ta topa den un avion, nos ta topa den otro un isla i bo ta kombersá i bo ta haña sa hopi kos despues ku nan a sosede. Anto ta kosnan ku mi por bisa den pasado hopi, pero nan ta kont'é nan ku nan komo un chiste. Bo ta kòrda di den parlamento ku nos a heri bringa, e ta kosnan ku no. Bueno, tin su folklor, no? Sí, claro, claro, claro. I e ta parti di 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 nos folklor. Sí, sí. I ta asina ku e parlamento ta hasi su trabou, e ta kritiká sierto kosnan ku gobièrnu ta hasi. Korekto, korekto. Tantu di koalishon i di oposishon, i terecht òf onterecht, nan tin mag di hasi esei tambe. I sierto kosnan a base di loke nan bisa ta wòrdu remediá. Ya, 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 ya. Pero ta asina e ta funshoná. Sí, sí, Un sí, ta sí, asina sí. ku nan mester bisa turbiá loke gobièrnu ke tende. Exactamente, Sí. exactamente. Awo, señor Martina, e, e, como bisa, e, e kos ku a sali den publisidat a krea kisas un kompromiso mas serio, un kompromiso moral, eh, di señor Martina. Ora señor Martina a referí na mi antena, ambtenarnan. Sí. E ta algo ku señor Martina tin intenshon di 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 tuma e ekspreshon ei komo un bandera di bisa mi ta bai wak kon mi ta hasi mi bèst pa mi ambtenarnan haña un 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 benefisio di un gestion di gobièrnu. Nada ilegal, nada di korupshon, pero ku en bèrdat Mañan e ambtenarnan por bisa, Caramba, pero señor Martina tempo cu e tabata minister, el a haci tal y tal y tal y tal. Tin e vision ey? Sí, wak. E ta asina, pakico mi ta bisa mi ambtenarnan? Pasobra ta asina cu tur ambtenar ta cay bou di mi ministerio. Correcto. Ke mester esey ta un hecho. Ta asina tambe cu pa hopi tempo e ambtenarnan a wordo neglisha. Nan bisa indexeren, tur because nan ta fe 20 diestres e kosnan a para. Ke men a yega ora atrobe ku mirando tambe pasobra nos ta hasi mane nos ambtenarnan no ta traha bon, nan no ta, no. Ora ku a baha mas ambtenar, esunnan ora a baha nan den kuadro di VVU, esunnan ku a sobra ta trahando extra, nan ta trahando extra duru pa asina kumpli tòg ku lokual nan nos tin ku ofresé. Anto e rei bo ta bisa, No, pero nan bal tambe rei di tin tur nan benefisionan ku nan ta tin kaba gewoon in place. Ke men nan mester haña loke nan tin derecho riba dje. Anto, un kos ta stroba esei, ku tin sèn pa pag'é. Awor, nos tur sa ku awor tin mas sèn ta drenta na belasting, nos ta mira esei tambe. Nos ta mira ku tin sèn, e minister mes ta bisa tambe ku tin sèn. Nos ta mira ke ta hasi diferente kos ku sènnan di gobièrnu. Anto mi ta bisa okey, un dje kosnan ku bo tin ku hasi awor ta duna nos trahadónan ku ta traha p'e tambe, ku ta traha pa henter e gobièrnu, duna nan e derechonan ku nan tin règt riba dje. Anto, p'esei mi ta bisa mi ambtenarnan pasobra ta di mi ministerio, tur ta kai bou di mi ministerio. Ya, ok, ok, ok. Ta interesante pa e trahadó, lokual tambe ta konta pa sektor privá, pero den e kaso aki no, esei no, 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 nos no tin nada di bisa, kada ken ta manehá su empresa manera su filosofia. Pero den e kaso aki lo tabata great pa evaluá tur e kosnan pendiente ku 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 kisas por tin pa ku e funcionario público pa di tal manera ku sin ku necesariamente lo bin un sindicato bin reclama of lo bin un protesta of bin hende na porta di forti ku gobierno mes dado momento ta bisa nos a hasi un evaluacion y nos tin pendiente tal ya sea cuestion di introduci leynan nobo na favor ku of leynan ku ta pendiente of pagonan ku ta pendiente i ku realmente e trahadó ta sinti su mes ku mas sentido di pertenensia di su trabou. Pasobra ora ku e trabaha, ora ku e trabou ta eksigí kisas te hasta un tiki mas di dedikashon, e trahadó ta hasiel ku mas amor si e sa ku e ta wòrdu balorá. Korekto. Pero e desmotivashon Pero hopi. e esei hopi bia ta wòrdu diskutí den CGOA. Ke men konstantemente den CGOA. Bo ta diskutí rechtspositie, ke men ta e e benefisionan dje trahadó. Anto eri ora e kabi pasa CGOA, ku nos yega na, einan bo mes yega na un kombenio, un overeenstemming, ora bo tin esei, e ora ei bo por bai bèk Raad van Ministers pa pas'ele komo un desishon. Men semper ta tuma opinion promé di CGOA ora ta trata kosnan di ambtenarnan nan posishon hurídiko. Antes ei ta, mi por bisa bo ta den un luna, e di tres siman di e luna nos ta reuní tokante esei den CGOA. Ok, ok, ok. Well, mi ta kere ku nos a kubrí diferente aspekto. Mi tin ku bisa ku al César loke ta di César. Poko dia pasá m'a lesa un persona ku a ekspresá su mes di su servisio na Kranshi. Kaminda el a drenta, el di, Ni dies minüt mi no keda den Kranshi, m'a drenta, m'a hasi loke m'a bai hasi, m'a sali. El a elogiá enormemente e funshonarionan den Kranshi i el a kuminsá haña abou yen di komentario. Mi ta kere ku te kaminda ku mi por a lesa mayoria ta òf su totalidat tabata positivo. Ke men tin hopi komentario positivo. E sistema di sita ta un kos ku ya antes nos no a kustumá kuné. Pero e ta e mihó sistema. Pasobra tin ora nan ta bin, nan ta bisa sí, pero m'a kaba un bèn, e lugá tabata bashí. No, e ta bashí pasobra tin sita. Dor di sita abo ta yega na ora, bo tin ku wak pa bo tambe yega na ora, so si no bo ta stroba e otro ku ta sigui. Anto loke bo ta bisa ta kompletamente bèrdat, asina un hende tempu ta tin ku tira sèn, bo ta kòrda pafó pa bo parkea. Anto el a bisa ku el a sali promé ku e sèn a yega. Sí, esei ta konta. I hopi biaha nan ta manda bisa ku tin kosnan chikí ku por drecha, tambe nan ta manda bisa. Anto nos ta. Manera ta bisa maak er werk van pa e servicio keda optimal. Sí, sí, sí. Ami tin ku bisa mi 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 m'a bai dos tres bia pa diferente kos i i m'a sali kontentu den tempu kortiku ke men mi no tin absolutamente nada negativo di bisa. Sin embargo m'a haña un komentario ku ta bon pa minister sa ku ku tin biaha esei ta kosnan ku bo no bo no por e manera di un trahador realisa su trabou. Si un hende ta ku e telefon paso warda mi mi tin un hende na liña anto laga bo parao na liña e ta e ta establece ta su dere su kon ta bisa su prerogativa di establece un preferen mi ta papiando un un supuesto negado di ku e tin ku traha na telefon y e tin hende einan e ta djis un ehempel dikon mi ta bisa asina pasobra un persona a konta mi ku el a bai mainta y e no por a bin kla ku loke el a bai hasi pasobra nan a bis'el no e no ta asina. Bo mester trese tal kos. E di, e, e, awor mi ta perde mi sita, mi ta perde tur kos. Anto el a bai pafó, el a puntra mi señora, nan a pidi mi otro un papel, pero mi no ke perde mi sita, mi por bin bek? Mi no sa ku ken el a papia, el a disi, bin atardi. El a bai, e mester a bai otro un kaminda, bai saka otro kos, ku mi no ta kòrda ta kiko, pa bin bek atardi. Ta asina esei hopi bia ta un falta di informashon. Hopi bia si nan por subi riba e website, Si ta para ku bo ta bai hasi tal, Bo bo tin mester ku bin bin ku ku tal. esaki, esa e rekisitonan. Einan mi ke yega. Einan Ora ku el a nos bin bek mester. atardi, ni puntra nan no a puntr'é pa loke supuestamente e mester a bin kuné maita. Anto ora ku el a bai bin bek, nan bisa, e no a puntra di no tin mester di mi mi tin e no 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 esei no tin mester. Anto ami ta suponé ku ta Un liñanan di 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 komunikashon, si. si ku Si. kisas ta algo ku ku por establece un, un, un patronchi general den cierto cos. Paso si tu hende, por ejemplo, cu tin un urgencia, si ta, si ta verdad cu e tal cos ta necesario, no ta problema, pero hende sa adelanta. Sí, esey ta den e, e website di informacion. Toch e bon cu nan por tira un bista riba dje prome cu bay. So riba ta bay cu tur cos necesario y bo no ta perde bo cita. Correcto, correcto, correcto. Bon, señor Martina, mi ta agradecido pa e bishita, mi ta agradecido pa tur e informacion. Nos ta tin mas cu un entrevista, un conversacion interesante riba topiconan cu mi sa cu nos comunidad tin interes riba nan. Y un dje cosnan importante cu nos tin un ekipo trahando riba nos proximo eleccion, locual sigur ta algo cu nos mester n'e momentonan aki informacion di un proceso asina importante, muy especialmente de, mi ta kere cu eleccion venidero lo bay ta hopi interesante pa diferente factor. Kisas ora cu e momento ta mas cerca nos por haci un. Un otro entrevista ku señor Martina pa nos papia ya mas en detaye. Kisas ora ya e outoridatnan ta ser nombrá, e outoridatnan nobo di nos Konseho Elektoral, i dje forma ei bai un tiki mas den detaye kiko nos por ferwagt di nos proseso di elekshon. Nos ta bisa e ta na mart 2025, pero e ta yega un be. E kos aki ya, ya, ya e promé luna bai kaba. Señor Martina, danki, un placer. I danki na bosan p'e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi, Kòrsou.